Nukhungni bugra abo Kaitor se. Haikhe malik abo Kaitor se. So aboni bagwino nukhung tomungno nwng khanani hwnwi uansugwi tongo hwnkhe, puila a Kaitor bai se kwrwngdi. Tangwi hwnmale tomungno soi malik bai se nini kwrwngmani kwrwi hwnkhe, haikhe ba soi bugra se nini logio kwrwi hwnkhe, a nukhungo mwchangmung, naithokmung, tongthokmung abo kwrwi wngnai. Tini kwbangma chwla hwnjaknairok jephuru bwrwi naithok nugo, "Wow, jesphano wng sithwng, ang o bwrwi baino nukhung khanai," hwnwi uansuk laio. Phiyaba srai srai khe saimandi, joto twma bwrwi bwsa, twma chwla bwsa jephuru buphani nukhungo tongo, bo belai secure o tongo, belai alaida o tongo, belai comfort o tongo. Aboni bagwi mobo mwchango, nobo naithogo. Phiyaba a je naithok bwrwi buphani nogo tongphuru je naithok, goron gwnang, a je bukhuk jephuru nini nukhungo hik wngwi sokpainai, same a naithok, same a comfort, same a mwchangmung nwng continuously yapharwi de manno? Swngmung khe obo se. Tangwi hwnmale naidi, buphani nogo tongkhe tamung borok mwchango, naithogo, gothogo, tei belai hamsaui tongo. Jephuru nini nukhungo sokpainai, a naithokmung, gothokmung, mwchangmung, a secure, a security abo bini langmao tore tongno. Obo se tomungno a bupha rwmani comfort nwng rwui manya hwnkhe, a nukhung khamani yagulo mungsa phano aro mwchang laimani, gothok laimani tonglak. Aboni bagwino nukhungni bugra jehetu Kaitor ba, jephuru chwng Kaitorno malik khlainai, Jisu Khristo tei jephuru chwng Kaitor bai kwrwngnai, malik jephuru chini langmao raj khlai mannai, samung khlai mannai, so automatically nukhung ba haino belai bo, belaino mwchangnai. Tamle nukhungno belai khe priority rwo. Even chwng Jisuni jorao nugo, bini samung se chengya kho. Aphuruno Kanan hwnwi kaisa thaio kailai pandao bo invite mankha. Haikhe chwng aro tamo nuk, kailai pandao angur bwtwi pai thangkha hwnwi sao. Tiprasa hwnjaknairokni kailai pandao wak bahan belai important wngmani hai, same a Kanan hao borokni culture o tamo hwnmale angur bwtwi belai important. Abo se angur bwtwi pai thangkha. Phiyaba invite khlaijakmani yagulo thangnai Jisu tei buma Mary. Mary tamni sapaikha Jisuni thani bo, "Naidi, o kailai pandao angur bwtwi se pai thang paikha." So Jisu tamo sakha, "Nini ba tamo, ani ba tamo ama? Ha? Obo ba chwng invite khlaijagwi phaimani se oro." Phiyaba Mary ni faith poito bo bahai naidi. Tamni sakha Jisuno, selengrokni thani bo, mane selengrokno ringwi naharwi Jisuni bwskango bahai khe sakha, "O borokni kok khnadi. Bo je dagio abono khlaidi." Jisuni phaisingo naisigwi obo hai khe selengrokno sakha. So selengrok je dagimani abono khlaikha. Jisu tam dagikha, "Thangdi, a gamlao supungdi twi." Haikhe supungmani yagulo, "Thani twi, a twino bandarini thani tonwi ridi." Rima ba belai angur bwtwi kaham. Hallelujah. So naidi, invitation manwi thangmani se kailai pandao. Phiyaba kailai panda lasima singsa wngna nai tongkha. Abo Kaitor muchungjakya. Aboni bagwino Jisu Khristo tam khlaikha. A kailai pandari jehetu bugra ba, kailai pandano lasima singsa khlailiya. A twino no angur bwtwi swnamwi belai kheno borom kuplung khlai rwkha. So naidi, je nukhungo, je kailai pandao, je borokni langmao Jisu Khristo tongo, aro mwchangmung tongo, aro gothokmung tongo, aro belai alaida tongo. Hallelujah. So aboni bagwino phaidi, sakni naithokjak laimani a muchungma bai nukhung khana ta thangdi. Malik puila Jisuno khlaidi, bugra puila Jisuno khlaidi. Jephuru bugra Jisu Khristo wngnai, aphuru nukhung mwchangnai, kailai panda mwchangnai, nukhung belai hamsanai. Hallelujah. Tangwi hwnmale je borok buphani nukhungo tongo, aphuru belai naithogo, belai mwchango. So aboni bagwino nwng je naithokjakmani khoroksa bukhuk, bo buphani nogo belai comfort, secure, aboni bagwi naithogo. Alaida, aboni bagwi naithogo. Same alaida, same comfort nwng rwui de mano a bukhukno. Okay? Tomungno malik logi kwrwi hinkhe not possible. Jephuru malik Jisu logi tongo, aphuru everything is possible. So aboni bagwino ani khaphang takhuk tei bukhuk song phaidi. Nukhung Kaitorni hamari, nukhung Kaitor rwmani. A nukhung nini langmao ba ani langmao jotoni langmano sokpainai, tei salsa nukhung khanai, tei khajakbo tongo. Phiyaba tomungno nukhungo Jisu kwrwi hinkha hinkhe a nukhung jeswk phano baithangni phan bai kaphraui mwchang rwna naidi, aro mwchangmung kwrwi. Hallelujah. So phaidi aboni bagwino chwng bwkha bai khe Jisu Khristono poito khlai laiano, tei Subrai hwnwi gosi laiwi chini langmani malik bugra bono swnam laiano. Hallelujah. Praise the Lord. Jephuru chwng bwkha bai poito khlaiwi, o Jisu nwng sani Subrai hwnwi chwng gosio, aphuru bo chini bugra wng phaio, malik wng phaio. Hakhe chwng a mwthangjakmung bodolo khopjagwi Kaitorni a nukhungni borok wngmani bagwi bo chwngno khibiya, yakarya tei naikol phlai mangno tongo. Aboni bagwi nukhungbo mwchango, langma mwchango, samung humung bebakno kaham wngo. Amen. So kha srangdi, kha tongthokdi, chini Kaitor chwngno srapsani bagwi phano khibiya, je borokni langmao Jisu malik bugra, hakhe je nukhungo Jisu malik bugra, aro mwchangmung, gothokmung, naithokmung tongo. Amen.